Tua manin ah i tel ding a hih lai-ah thukhenna lina na om a, tua thukhenna lina ah bang thu kikhen ding hiam cih leh tuu le keelte thu kikhen ding hi. Tua tuu le keel thukhenna ah kuate tungah thu kikhen ding hiam cih leh ei hih rapture ah a lengte thu kikhen ding hi lo a, hih a leng lo 666 a khempeuh hih lai-ah thu kikhen ding a kitel dia. Tua lai-ah pen kua teng tuu hi ding hiam cih leh gawltanna tawh gupna a lei ngam teng tuu a kitel dia. A nihna tua Israel-te galtaimang ci leng maw, a galtaimang ciangah 666 le Israel hong kido, galtaimang ci leng tua galtaimang ciangah Israel cimawh zin a na do kha Gentile-te. Mate a lian 25na sungah puan nei lo ka hih laitakin nong pia uh hi. Na sim kha ngeu ia. Thei ngei hang mate. Ok. Tua hi ciangah hih lai-ah pen kuate tuu hi ding hiam cih leh khatna ah 666 hun sungah gawltanna tawh gupna lei zo teng tuu hi ding. A nihna ah tua Israel galtaite thongah a om laitakah a va veh kha Gentile-te, zin a na do khate, tuihai khat a na suah khate a kitel dia. Hih ka mite a neu pen khat nangawnah na bawl bangun kei tung hong bawl hi uh teh, note tuu lamah pai un ka ci ding hi ci lo hia. Tua hi ciah tua Lai Siangtho bang pen hih lai-a kizang pan ding hi na, hih hehpihna hun sung khawng a zin do mana gupna kingah khawng na sak leh hi lo ahi ve maw? Tua i tel mahmah ding thupi ahi ve. Pawlkhat tenah puan nei lo ka hih laiten, zong thongkia ka hih laiten a tua teng tawh gupna kingah ding sa. Tua pen hih cianga kizang pan ding hin hih lai munah pen hehpihna hang upna tawh gupna hi mawk ahi ve ah. Amen. Amen. Hih lai-ah pen tuu le keel kitel in te maw guai. Tua tuu keel teng pen hiah hell ah kikhia ding inah, keel teng hell ah kikhia ding inah, tuu teng pen hih lai-ah kum 1000 mangkhawm pah ding hiah a lengto teng tawh e. Mataw. He, ko tawh. Tua ahih maninah tuna thukhenna bang zai tai ta guai? Li, khat, nih, thum, li. Aina. Tuni tel dingah hih lai-ah Jesu puakmawhna kei a hi cia Jesu tungah mawhsak thukhenna pen nang a dingah na san nak leh 666 thukhenna tawh kipel maw kipel lo? Tuu le keel thukhenna tawh kipel maw kipel lo? Kipel. Tua ahih manin a um mite pen mawhsak thukhenna tawh kipel ta hi ci. Khut beng siasia ne guai, halleluiah. Amen. Lam le zong lamtak hi lo maw maw? Mawhsak thukhenna thuak nawn lo ding. Jesu upna hanga ei pen a suakta taktakte hi mawk hiam? Halleluiah. Lamtak maw lamtak lo? Lamtak a citak khut lam ni ei. Khia o, zingteng kithei in ci ei. Mai nipite live na en ning ei. Tua khut lam teng a lam kei ngeingei leh khatvei kong pai kik kul vai ei. Hih pen kum 1000 manna hi. Kum 1000 manna tua ciang kitel mah tawh guai. Tua kum 1000 manna a beih ciangin leitung pen mei tawh kisawp siang ding hi. Noah hun lai-in tui tawh kisawp siang mah bangin kum 1000 man khit ciangin leitung pen mei tawh kisawp siang ding a. Hei, lungmuang in om hithiat ken, na tenna leitung kip lo ding. Ni khat ni ciangin leitung kang ding a, kisak theihpih ding om kei. Tulai-ah pawlkhat in leitung pen puah sawm lua mahmah ahih cianga leitung inn vanglakten a it dan pen, sia khat bang pen Tahan Tuiphum hong pai in, tentan hong pia pian, aman singkung lopa it lua mahmah ahih ciang, guai man kizai ni cin, Ka vekpi uh a man kizaih dia ding ngeingan. Tua le ko a nunga ding pawl mangtak teh khatin hong lia ahih cianga a i bang ci ka kuaih tan uh leh a siapan muai cia nui tua na kuaih tan uh sang kidaih kizaih dah lelleng hoih zaw di ven ci. Tua zah dong mah leitungah it om ahi ve. Tua pen hih lai-ah Sia Piak Lian i a pa Sia Suan Tawng kiangah ka gen leh sia, tua sia in a leitung tua zan it zen vaw ka cih leh amau leitung puahpuah sawm in Pasian in hal tum sawm ci. Tua pen hi ka sakna khat om e. Leitung pen kang ding e. Maw, inn le lo na khempeuh kang ding, Topa hong pai kik ni ciangin bangin na mang nawn diam, na hauhna teng, sun le zan na thalawh teng. Leitung kang ding, tuicin tawh a kisawp siang mah bangin hih lai-ah mei tawh kisawp siang ding.